ANATL garante sei finaliza reabilitasaun terminál pasajeiru komún iha Aeroportu Comoro iha fulan Setembru. Iha fulan kotuk, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão lamenta servisu kompañia ne'ebé responsabiliza ba obra reabilitasaun terminál pasajeiru iha Aeroportu Comoro tanba konsidera la'o kleur. Nune'e iha Tersa ne'e, Prezidente Administrasaun ANATL iha hateten, reabilitasaun terminál pasajeiru iha Aeroportu Comoro la'o kleur, tanba materiál sira maioria sosa iha rai-liur. Maibé Prezidente Administrasaun ANATL ne'e garante katak sei finaliza entre fin fulan Agostu no meadu fulan Setembru, hodi fasilita sidadaun sira ne'ebé tama no sai iha aeroportu ne'e. Buat ida reabilitasaun ne'e la hanesan konstrusaun foun. Ne'e primeiru. Segundu, materiál sira ami atu halo daudaun ne'e, maioria mai husi rai-liur. Hanesan orsida, ha'u ne'e depois entrevista bele tun ba Leno. Agora konstrusaun hahú la'o hela. Agora kompañia hahú halo hela interiór. Espera katak to'o fin de Agostu, tarde liu meadu Setembru ne'e, buat hotu bele di'ak ona, halo hotu ona, entaun pasajeirus bele pasa fali husi departure normál nian. Sin, hanesan ha'u dehan ne'e katak kontratu ne'e ADN mak sei halo, no depois verifika ho ADN, mas, no entantu, ADN ho ANATL servisu hamutuk nafatin, fó hanoin nafatin, esforsu nafatin oinsá para kompañia ne'ebé hala'o ne'e atu bele ajusta nia planu no em koordenasaun nafatin ANATL ho téknika ANATL no mós ADN, atu finaliza buat ne'e tempu badak, atu nune'e para bele operasionál ne'e bele la'o ho di'ak. Tuir observasaun GMN daudaun ne'e, traballadór husi kompañia ne'e hadi'a hela fatin foti copper ka conveyor belt, fatin check-in no tetu copper, no mós fatin pasajeiru sira hein aviaun. Kompañia ne'ebé responsabiliza ba obra reabilitasaun Aeroportu Internasionál Comoro ne'e, kompañia nasionál ho naran Dewita. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.